Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün 4 farklı hamburger markasından aldığımız hamburgerleri gözümüz kapalı bir şekilde tahmin etmeye çalışacağız. Ben eğlenceli olacağını düşünüyorum. Ben de arkadaşlar hepsi tavuk hamburger olacak. 4 farklı markalardan aldık. Uzun zamandır video çekmiyorduk. O yüzden bunu sizin için yapıyoruz arkadaşlar. Bir tatil oldu okullar sonra. O yüzden eğlenirsiniz inşallah. Ben Ataman'ın iyi olduğunu düşünüyorum bu konularda. Haftada her gün hamburger yiyor. Amcayı düşünüyorum yani beni. Bakalım. Ben eğlenceli olacağını düşünüyorum tekrar. Round 1. Evet arkadaşlar ilk round başlıyor. Şimdi önümüze hamburgerler geldi. Gözümüz kapalı. Tatlarına bakacağız ve hangisi olduğunu şimdi karar vereceğiz. Ben bakıyorum. Evet ben de bakıyorum. Hı. Ben tahmin edemeyeceğim. Hmm. Hmm. Acı bir tat geliyor. Ben bunun ne olduğunu biliyorum galiba. Ve tahminim hazır. Bir dakika, ben tam emin olmadım. Tamam, ben de hazırım. Evet, şimdi sayıyorum. Beraber sayacaksınız. 1, 2, 3. Popeyes. KFC. Popeyes. Tamam. Doğru mu yanlış mı? En son göreceğiz. Evet. Evet, şimdi ilk Böyle şey bir KFC olabilirdi ya. Aynen. Bakalım. Round 2. Evet arkadaşlar, ikinci round başladı. Evet, Bakayım. ikinci geldi. Dur, şeyi çıkar. Bunu biliyorum net. Ben Bunu ben de biliyorum net. söyleyebilirim. tamam, bitirin. Olacak. Hı. En sevdiğim hamburgerci benim bu bence. Aynen. Yani o tavuğu, o eti, her şey çok güzel bu hamburgerin. Evet. Bir Saydık. dakika. Hazır mısınız? Bir dakika. Şimdi bir tadını alalım. Güzel bir tat gelsin ağzımıza. Çok güzel ya. Tamam, ben hazırım. Ben de hazırım. 1, 2, 3. Burger King. Yeah, çak. Lan elinden. Aa, bu kolaydı. Evet bu. Evet. Aynen. Şimdi geriye kalan benim için Popeyes ile McDonald's. Bakın abi, iki tane de söyle. Yo, benim için KFC ile McDonald's kaldı. Senin için Bakayım. McDonald's'ta Popeyes kaldı. Gidiyor. Round 3. Tamam. Külleri çıkarttım. Bir dakika. Abi ya. Sen kaçırdın, evet. Karıştırdım. Of ya. Bundan eminim. Peki var mıydı? Ben bundan eminim. Sanırım değil mi? O ilk ısırıktan anladım ya abi, ben bitti ki. Kazandın, helal olsun. Onu belki yanlış söyledim, sonuncusuna bakacağım. Say. Hazır mısın? 1, 2, 3. Popeyes. İlk KFC olacaktı, Popeyes dedim. Evet. Sonuncu round. Evet. Ve son hamburgerimiz Son arkadaşlar. round arkadaşlar. Evet, son hamburgerimiz. Bakayım. Şimdi. Ha, tamam. Hazır mısınız? Bir dakika. Bir dakika. Hazırım. Bir dakika. Evet. 1, 2, 3. McDonald's. Bitti mi? Tebrik ediyorum. Evet. Ben de açayım. Kim kazandı?
Evet. Dördünde doğru mu bildin? Evet, dördü de doğru. Evet, Ya, helal abi, olsun. İyi bir hamburger. Tebrik ediyoruz. Ben ilkini yanlış bildim sadece. KFC. Evet, Aynen. maalesef ki yanlış oldu arkadaşlar. Tebrik ederim Kaan. O kadar Teşekkür ben ederim. hamburger yemiş olsam bile Evet, karıştırdık. teşekkürler. Evet, bence en güzel arkadaşlar kesinlikle KFC'ydi. Aynen ben de en çok KFC'yi beğendim. En güzel KFC'ydi. Popeyes fena değildi. Fena Ben değildi. bir kere Popeyes yemiştim, beğenmemiştim. Sıralama yapmam arkadaşlar. gerekirse birinciye KFC'yi koyardım. Birinci KFC, sonuncu ben McDonald's derdim. Ben de McDonald's derdim. O yüzden öyle arkadaşlar. Yani fena değildi. Aynen güzeldi. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Videomuza like atıp paylaşırsanız bize destek olursunuz. Çok teşekkürler. Yani şimdiden paylaşanlar için. İyi günler. Hoşça kalın. İyi izin.